Уважаемый Мухтар Кабулович, поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам всех благ, долголетия, счастья и, главное, здоровья. И хочу добавить, чтобы от всей души желаю, чтобы вы вернулись на свою родину. И хватит пить кофе с круассаном во Франции. Сіздің елге оралып, өзіңіздің еліңізде халқыңызбен бірге бауырсақпен шай ішуді Алла нәсіп етсін. Деніңіз сау болсын, аман саулықта болыңыз, ауырмаңыз. Өз халқыңызға оралып, қазақтың іргетасын мықтап, экономикасын тіктеп, нам дағдарыстан шығуға тек қана сіз секілді білікті маман, экономист бізге өте қажет. Сондықтан осы туған күніңізге елге оралуды Алла нәсіп етсін. Туған күніңіз құтты болсын, Мұхтар Қабылұлы.